Tuhan hidupku ku serahkanlah. Ku serahkan pada Yesus pikiran dan jalanku. Aku sujud kepadanya, Dialah pemimpinku. Ku serahkanlah, ku serahkanlah padamu Tuhan hidupku, ku serahkanlah. Ku serahkan pada Yesus segala susah dosaku. Datang rohnya yang berkuasa menghiburkan hatiku. Serahkanlah, ku serahkanlah padamu Tuhan hidupku, ku serahkanlah. Ku serahkan pada Yesus ini selama hidupku. Aku ini dombanya, dialah gembalaku. Ku serahkanlah, ku serahkanlah padamu Tuhan hidupku, ku serahkanlah. Kedua kita majuka berkas menurut hasil saksi Yesus adalah sahabat. Yesus sungguhlah sahabat yang menanggung susahku. Minta doa suatu berkat yang amat besar itu. Berapa susah aku tanggung, berapa susah pun hilang. Kalau tidak ku bergantung pada Yesus yang menang. Kalau datang pencobaan, duka cita dan murung, janganlah putus harapan. Tuhan Yesus yang tanggung. Manakah teman setia seperti Yesus Tuhanku yang mengerti hal umatnya, yang dengarkan doaku. Kalau hidup jadi susah, suka pun dalam dunia, Yesus Tuhan yang berkuasa, bergantunglah padanya. Dan Penghibur Dapatlah melindungkan. Ingat hari Sabat dijadikan Tuhan, dijanjikannya rahmat bagi kita sekalian. Disegarkannya jiwa dan dihiburkannya, dikurniakannya berkat dan hilanglah penat. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Sucikanlah Sabat, ingatlah berbakti, serta pintalah rahmat pada hari suci. Dan jika kita turut firman Tuhan Yesus, hilanglah segala takut, tepatlah sentosa. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Hari kesukaan, hari perhentian. Mari kita sembahkan nyanyian pujian. Betapalah besarnya kasih Tuhan kita. Mari puji namanya, indah bagi kita. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Selamat, selamat hari Sabat, harinya Tuhan. Jumpa. Maya, Tuhan Allah Taala Apai kami dalam surga, baka ke pagi Sabat tu Tuhan, kami meri kitai terima kasih ngagai Nuan, laban Nuan udah ngempuru kami sebilik, laban Nuan bisi enggau kami, laban Nuan udah mendingka sampi kami sepemanjai minggu ti udah lalu, pia mega enggau sepemanjai umur idup kami laban Nuan udah ngiring meri pengerai meri pengelantang. Nya alai Tuhan mega Sabat tu mih ke Nuan ti tepelajar ke mega tadi Tuhan, mih ke Nuan udah merekatka Tuhan. Pia mega, Tuah Roh Suci Nuan ngagai kami siku-siku sebilik ti Tuhan. Tibun mega indai menyadi sereta kaban kami ke bukai, pia mega beri berekat ngagai semua mensia ba dunya. Seliah kami ari penyakit Covid 19 Tuhan. Pia mega Tuhan, kita pelajar lagi Tuhan mikir tau nyadika ubat pikir runding kami Tuhan. Pia mega Tuhan, ampun penyalah enggau dosa kami. Ari kami ada nyentuk ke diatu Tuhan, laban kami sigi bedosa. Nya alai ditu kami nyerah ke semua sampi tu dalam nama Apai Jesus Kristus ti udah nyadi Juruselamat kami. Amen. Betul lah kan. Okay, kita meda ba jaku dalam iya nya upah penemu dalam. Okay. Nama reti upah penemu dalam dek kira? Hmm? Hmm? Upah tu apa? Bukan duit. Tak semestinya duit. Ganjaran lah. Upah tu hasil ke dikulih tauka utai ke diberi orang sama ada duit ke tauka utai bukai ke barang ke upah tauka meri utai ke barang nya nulung nuan ke ulih meri duit nulung orang orang nulung nuan upah iya lah iya nulung nuan. Okay, jadi upah penemu dalam tu pasal penemu okay. Pasal penemu dalam pengidup kitai. Jadi kitai meda ba jaku dalam okay, bagi 2 ayat keterubah anak pelajar ke utai ti diajar aku. Okay, anang enda ingat ke utai ti diasuh aku. Okay, jadi bagi kita ke belajar Bible, bagi seduai ke belajar sekula, anang enda belajar. Okay. Okay, jadi kitai ba Bup Kudus mega tu anang anang. Okay, jadi pending ninga ke utai ti ti ngena. Maksud nya utai ti ngena utai utai ti betul nya harus dititih nya alai dikumbai iya utai ti ngena. Lalu perati ke iya, lalu pikir. Okay. Ketiga, Ngiga penemu lalu tanya ke utai ti dalam. Ok, ti sema kita enda nemu utai jadi kita harus belajar. Ok, ukai kitai free-free aja ka minta orang makai suak jari ti nya. Jadi giga penemu. Ok, ba Bible mayuh penemu jadi bacha. Enti orang nanya ke keni ga cherita Yunus, Nabi Yunus. Ha. Sapa Nabi Yunus? Dek, bang. Ha? Ha, nya lah surai harus macha. Okay. Sapa Nabi Ayub? Ha, surai dia nemu. Nya lah harus belajar. Okay. Jadi, ngiga penemu ayat 3 tadi, lalu tanya ke utai ti dalam. Ti kita ada nemu, kita harus nanya. Ti kita macha, ukai semina macha aja. Udah macha jadi, tapi kita ada nemu, kita harus nanya. Keempat, giga iya baka pengeras ati nuan. Okay, giga iya baka pengeras ati nuan ti ngiga pirak tauka pengeraja ti dilalai. Okay, baka orang ti ngiga pirak, okay, orang ti ngiga emas. Baka ni orang ngiga momo mai, korek dalam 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 baka orang ke ngiga minyak. Okay, so baka nya lah kitai ngiga penemu. Okay, ti seduai ka pandai ukai semina Buka buku nya aja pura-pura batang ba TV. Bacha buku bacha aja tapi adai faham untak kusong. Ha nya pun ukai chara kitai ngiga penemu. Okey chara kitai ngiga penemu belajar bacha adai faham tulis. Adai adai nemu maksud iya ngiga kamus. Ha ti macha bible adai faham tanya daddy mami. Okey kitai ulih sama-sama ngiga. Ke nya mega surai belajar. Ke enti belajar ukai macha aja. Tang nulis ngan ipingi. Dan tadi agi ke meda tu udah tulih agi ke meda baru. Surai mesti nemu macha. Okay, nemu nulis. Jadi ingat ha, ulih kena ti kitai bejaku orang oh aku nemu keni jaku tu, jaku nya jaku tu. Ha, jaku Cina jadi bekeni. Ukai semina nemu nya tapi nemu nulis. Ha, nya baru orang ti pandai, nya baru orang ti pintar. Menang seduai. Orang ti beli begini macha ke nya aja dah ari si nemu. So nulis deh nemu. Kadang macha pun deh nemu deh baka nuan. Ke ni? Ke nya ukai chara kita idup. Ke nya orang ke beli nemu. Orang ke pintar iya harus nemu macha, iya harus nemu maksud. Iya nemu maksud iya meda kamus. Iya nemu nulis ngan pinyin. Ha. Kenya baru orang ti nemu. Lalu empat ha, empat udah. Kelima, nya baru nuan nemu reti nangi ke Tuhan. Ha, ti nuan nadai nemu. Dalam Bible, ukai ne macha aja, macha ku maksud jadi maksud sida macha Bible, macha adat. Tapi surai deh nemu apa maksud dalam nya. Okay, tapi surai harus nemu nama ti dipadah ba dalam Bup Kudus. Nama surai da macha cerita nya, siapa siapa orang nya becerita pasal siapa, ba dini, ha, nama te digaga iya. Ha, nama ke Tuhan ngasuh ngaga, ha, nama ke tiap pelajar nembiak nasihat tau asil nembiak, ha, nya ka harus temu nemu. Bukai semina sudah macha aja. Sebab dia nemu nah, sapa nama orang nya tadi contoh Ayub. Ayub tu dari menua ni, diau ba dini, nama gaga Ayub. Ha, nama Petara ti dasuh Petara gaga Ayub. Ha, nama utai ti bukai, nama nasihat ulih diambi nuan ari cerita Ayub, baka nya iya. Nya baru orang nemu cherita. Okay, keenam, okay, kelima tadi nya baru nuan nemu reti nangi ke Tuhan lalu nuan deka mujur dalam belajar pasal Allah Taala. Okay, pelajar dalam pasal Allah Taala. Okay, nya alai sida surat macha Bible mesti nemu bukai semina surat macha aja. Nemu ke dira. Dek. Lalu enam, Tuhan ti meri penemu dalam, ti penemu enggau pemereti, pemereti ati datai ari Iya. Okay, enti nuan dah nemu dah pandai, ah nya alai berekat ari beri Petara. Okay, enti nuan nadai pandai, nadai nemu utai, okay, laban nuan nitih jalai ti salah. Ke nuan limpang. Ke sitan mai nuan limpang. Laban nuan nuan empu malas. Ke ti sikap pemalas nya sikap sitan. Ke laban Tuhan semampai ngasuh kitai merekatka kitai. Tujuh iya nulung lalu nyaga orang ti manah sereta lurus. Ha Tuhan deka nulung kitai enti sema kitai manah lurus. Okay. Ti kitai nulung orang lurus ari segala bejaku bula. Ha. Lalu kelapan, iya ngintu orang ti manah enggau orang bukai ti lalu nyaga sida ti angkun ke iya. Jadi orang ti pechaya ke iya, ti jadi iya Tuhan deka nyaga. Jadi ti seduai selalu rajin macha Bible, seduai deka pandai. Ha, pandai ari nemu Bible. Jadi belajar pun seduai nemu. Nya alai penting nya belajar Bible. Okay, penemu ba dalam Bup Kudus. Okay, penemu ke dalam ti ngajar mensia. Okay. Sembilan, enti nuan ningaka aku, nuan deka nemu utai ti ngena. Ha, utai ti ngena, utai ti betul, ya. Lurus, okay, betul enggau patut. Enggau utai ti ti seduai nemu, ni ke betul, ni ke salah. Okay. Enggau 10, nuan deka bepenemu, lalu penemu nuan deka ngelantang, okay, ngelantang ke nuan. Okay, nya alai dalam Bible ku madah. Enti seduai belajar, ha, enti kita belajar bulih penemu, Jadi kita deka lantang. Nadai tusah idup kita enti kita rajin belajar. Okay, rajin belajar Bible, rajin belajar kerja ngaga kerja rumah. Okay, rajin macha buku. Nah seduai. Bible mesti kebacha. Okay, pelajaran pun penting ga. Okay, pelajaran mesti. Enti ada nemu jaku Cina, ada nemu nulis Cina, belajar sampai nemu. Ha, nya baru nuan bulih pemandai. Pemandai tu ngasuh nuan senang. Ngasuh seduai senang barang seduai. Enti seduai malas malas ke meda telefon main telefon. Nadai ne nyadi utai seduai jera. Da di seduai sayup seduai tinduk nyu laun-laun pukul 12 pukul satu. Ha. Nama hasil? Bisi bulih duit seduai ka? Ha? Bisi bulih penguntung apa hasil seduai ulih nulung diri enggau mami? Ha? Nadai. Ti seduai belajar Bible seduai ulih penemu. Ha? 11, Penemu enggau pemereti ati deka nyaga nuan. Ha, penemu ulih nyaga seduai dalam pengidup. Okay. Penemu ulih ngasuh seduai ukai semina pandai tapi ulih nyaga seduai. Okay. Penemu tu baka ni contoh nya macam-macam penemu. Penemu penemu ngajar seduai pengidup. Okay. Penemu macam. Okay. Jadi penemu penting. Penemu tu adalah ilmu. 12 lalu nagang nuan ngereja utai ti salah. Ha, penemu mega ti sudah belajar Bible, jadi seduai mega nemu ni utai ti betul ni utai ti salah. Ha, enti sema walaupun kita begulai enggau kawan kita ti sida bejaku jai, jadi kita empu nemu nagang ati kita. Okay, seduai anang ke belajar bejaku jai nemu. Ha, seduai dek nuan dek bang. Anang dia belajar jaku ti jai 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 jai. Selalu nyebut utai ti manah. Utai ti manah ke nang diri iya. Anang nyebut sitan, anang nyebut babi, anang nyebut sipai, utai macam-macam utai ti jai. Nya jai mega jaku nya. Ha? Nemu. Nemu ke dek? Nuan ke main mulut nuan. Ujung mulut kitai sumpah orang nemu, sumpah orang bahaya nuan ke main. Sumpah orang cacat, sumpah orang nya kitai. Nemu ti mulut kitai jai ila. Nemu ka ti mulut kitai nya alai alai tau jaku jai. Jaku manah-manah. Orang begulai ngan kitai pun orang suka ba jaku ti orang ke begulai ngan kitai dia jaku manah begulai kitai enggau manah. Ooh sapa-sapa pun suka begulai ti nuan bejaku jai. Nai orang takut orang bepun kitai. Ha? Okay, lalu 13 orang ti udah ngelengkapka pendiau ti manah lalu bejalai nengah jalai ti petang. Okay. Orang 14 orang ti ngiga pengerindu ngereja penyalah lalu ngelantangka diri ngena utai ti nadai guna sereta jai. Ok, jadi orang ti enda rindu suka ngadu utai penyalah. Ok, jadi nadai sik lantang. Ok, lalu ayat 15, orang ti enda tetap ti enda tau dikerap. Maksud nya orang ti nyema di sekejap di tu, sekejap di nya, sekejap di bejaku tu. Jadi orang nadai pechaya ke nuan. Ti sema nuan bula, ti sema nuan tipu orang. Ha, ti seduai tipu diri ngundi. Sampai mega bila pun diri enggau mih deh pechaya enda nemu perangai anak seduai. Mensia ninga demi leka jaku mensia dikelala ari apa? Ari jaku. Buah dikelala ari ranggu. Nya tebalik diri tu bejaku. Ha. Nya alai enti kitai bejaku anang kitai jaku sebarang. Enti kitai bejaku tu ti ngaga tu tu. Ha. Ti di bejanji orang tu tu. Ha. Ti di tipu orang Sekali, kedua kali, ketiga, keempat, kelima orang lain ti udah meh nemu dah. Nya alai deh tau jaku sebarang. Lalu 16, nuan deka dilepas ari indu jai ti nguji deka narit nuan enggau jaku ti alus. Ke nya umpama tadi ti sema orang bisi bejaku jai ka ke bisi orang ti nya ka mujuk-mujuk pura-pura tapi ka nipu tapi kitai nemu ke laban kitai deh ngelala ari jaku iya okay laban iya nemu kitai nemu iya deka nipu kitai okay. 17 ti enda taluk taluk ka kaki iya empu lalu enda ingat ke sempekat kudus iya empu. Ke 18, Enti nuan ngagai rumah iya, nuan bejalai niti jalai pemati. Ke reti nya ngagai dunya pemati. Ke 19, Nadai siku orang ti nemuai ngagai iya tau pulai. Iya enda tau pulai ngagai jalai pengidup. Ke jadi ti sema kitai tesat. Jadi kitai harus pulai ngagai Tuhan baru. Okay. Laban di enggai berubah ke jadi nuan lalu deka ngagai jalai pemati. Jalai pemati tu tadi penusah semua, penyakit semua datai ngagai nuan mega. Okay. Enti nuan malas, enti nuan enggai macha Bup Kudus, okay. Enggai mending jaku Tuhan, enggai mending jaku apai indai, enggai ninga jaku orang ti betul, ke mending jaku kawan kita aja. Jadi kita labuh okay kawan kawan kita tusah menda kita tusah okay jadi kita empu jadi tusah ga kawan kita tusah ke jadi tusah ga. Nya alai enti kitai idup anang ninga jaku orang ti enda betul. Enti orang nya jaku iya betul ngajar kitai ha tau didinga. Okay. 19. Nadai siku orang ti nemuai ngagai udah ke 20. Nya alai nuan enda tau enda diau neladan pendiau orang ti manah. PA, Diatu ku udah madah dalam Bible, nitihka jaku orang ti nasihat kitai jadi enggau mami, okay, nenek kita, ha, orang ti ngajar kita. Lalu lurus nguan menua, nguan menua ba dunia tu tadi kitai mesti lurus. Ha, dalam Bible pun madah ari tu bula. Ha, ti suai tipu-tipu ha. Sekali orang nya enggai meri pechaya. 21 orang ti lurus, orang ti menyana. Deka diau di menua kitai. 22 tang Allah Taala deka narit orang ti jai pansut ari menua tu lalu muai sida ti bedosa baka ti malut utai tumbuh. Lalu sida Tuhan ila pebela iya datai ila lalu iya deka muai orang ti bedosa. Okay. Keni ke iya tadi madah baka muai sida ti bedosa baka ti malut utai tumbuh. Ti baka utai tumbuh ti dibalut laban nadai guna baka rumput jadi ba sayur chabut chabut lah laban nadai guna chabut ha ti kitai mensia kinya ke nadai Tuhan ila ti kitai nadai ngereja utai ti manah baka utai tumbuh nya meh dibalut dibalut busuk busuk dibuai dalam guni ha buai ngepi neraka ti nyema Tuhan penatai Tuhan nya buai ngepi neraka api sungai tauka lautan lautan api. Ti enda nemu padam boi pia sengsara ka ke dek tuan. Ha ba laya ditu pula selalu bejaku anang nitih orang ti semua orang bejaku sibai lepa ke sida nya. Ha anang nitih. Anang anang belajar jaku jai laban ari kitai belajar kitai empu ka nitih. Nemu. Anang nitih orang. Lebuh sapa lah. Anang nitih kawan. Kitai mesti bisi pendirian idup. Okay, nemu seduai pendirian idup. Seduai laki ke indu. Ha, ti nuan laki dek mesti jadi laki. Nemu. Mesti bisi pendirian idup. Ket ket orang ngumbai nuan. Ket nya nuan. Ti nya nuan mesti pendirian idup maksud nya nuan mesti ngatur idup nuan empu. Muka Lebuh nuan ka pandai, nuan ka pandai ke enggai seduai bang? Ha? Bang. Anang nembuak pa jaku lah. Dek. Ha, ti ka pandai apa ke tadi? Giga penemu. Giga penemu lalu tanya ke utai ti dalam. Giga iya baka pengeras ati nuan ti ngiga pirak. Baka orang ti ngiga pirak atau orang ti ngiga emas. Ha. Sanggup mati. Ha, nya alai ti kita ngiga penemu anang alang-alang. Ti kita belajar sekula anang alang-alang. Maksud tadi kita bacha aja tak ada ilmu. Pasal orang bacha dah. Ukai baka nya cara kita sekula, ukai baka nya cara kita belajar pandai. Okay. Dalam Bible meda, giga sampai nuan nemu. Ha, sampai nuan pandai. Ha, nya lah cara kitai ngiga penemu. Nya lah upah penemu kitai ti ngiga upah penemu dalam. Ti kitai amai ngiga penemu, jadi kitai deka ulih. Tapi ukai main-main, ukai pura-pura, ukai cara nipu. Nemu. Nya alai, tu aja ke pelajar kitai pagi tu. Arap Petara merekat kitai sebilik. Karangku Pelindung Yang Maha Kuasa Pemimpin Pada jalanku Pelindung dalam bahaya. Tuhan serta dalam tofan Pelindung dalam bahaya. Iya selalu meluputkan Pelindung dalam bahaya. Tuhanku, batu karangku, pelindung Yang Maha Kuasa, pemimpin pada jalanku, pelindung dalam bahaya. Batu karang yang teguh, pelindung dalam bahaya. Engkau saja penolongku, pelindung dalam bahaya. Tuhanku, batu karangku, pelindung Yang Maha Kuasa, pemimpin pada jalanku, pelindung dalam bahaya. Amin.